كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ПхелагӀа гӀиллакх дуьйцу шайх Ӏабдул-Фаттахь боху: إذا طرقت باب أخيك أو صديقك أو بعض معارفك أو أحد تقصده. Айхьа хьайн вешин неӀ тухуш хилча, хьо чу волчу хенахь неӀ тухуш ву, хьакхойкхуш ву-кх хьо цуьнга цхьана хӀусам чу волуш хилчи, хьайн ваша волчу вахана хуьлийла хьо, я доттагӀа волчу вахана хуьлийла хьо, я хьайн бевзаш болчарах цхьаберш болчу вахана хуьлийла хьо, я милла велахь цхьаъ волчу хьо вахана хилчи, айхьа иза хьакхойкхуш, хьо веаний хаийтуш, цуьнгара пурба доккхуш, айхьа неӀ тухучу хенахь, فدق الباب دقا رفيقا, меллаша паргӀат тухийла ахь и неӀ боху цо. يعرفه وجود طارق بالباب. Оцу неӀарехьа неӀ тухуш цхьаъ вуй цунна хуур долчу кепара, кхин сов ца волуш, кхин чӀогӀа а ца тухуш, оццул цунна и хуур долччул, цунна и неӀарехь лаьтташ цхьаъ вуй, неӀарехьа чуволла уьш, пурба доьхуш цхьаъ вуй, веана цхьаъ вуй цунна хуур долччул, кхин чӀогӀа а ца тухуш, меллаша неӀ тухийла ахь боху. ГӀиллакх ду, бусалба динан гӀиллакхех цхьа гӀиллакх ду иза. ولا تدقه بعنف وشدة كدق الظلمة والزبانية. ЧӀогӀа ма тухийла ахь иза, чӀогӀа ма еттийла ахь иза, буй ма беттийла ахь цунах, я чӀогӀа мийра а ма беттийла ахь цунах, чӀогӀа ма еттийла ахь и неӀ, зулам деш болчу наха неӀ еттаре терра, я забания бохург, уьш низамхой бу-кх уьш, полици, милици, уьш бу уьш. Ӏедал белхалой буй и, уьш бу уьш, забания бохург, яъни аш-шурат, шуртӀи бохуш бу уьш. Цара санна, цхьа зулам деш, зуламан баьхкина болчу наха иштта ма туху, чӀогӀа гӀовгӀа а йоккхуш, чӀогӀа неӀ етта цара, масала, зулам деш баьхкина хиларе терра. Иштта и Ӏедал белхалоша а шайгахь ницкъ хиларе терра, шайга шайна луург шайна дан магош Ӏедало хиларе терра, цара а шайна луург до, шайна хеттарг леладо, цара а гӀовгӀа а еш, чохь мел верг кхера а веш, бераш делахь, зударий белахь, мукъа делахь, цара иштта неӀ етта. Церах тар ца луш, цара ма еттара ца етташ неӀ, хьо бусалба адам ма ду, хьо бусалба стаг ву хьо. Уьш зуламе берш а я лар тӀехь боцурш уьш иштта лелар аьлла, церах тарвала мегар дац, церах тар ца луш, меллаша неӀ тохийла ахь боху. И меллаша тоха чӀогӀа а ца тухуш, хӀунда, فتروعه وتخل بالأدب. Иза кхера ца вархьама ахь. Ахь иштта неӀ тоьхчи и фа хӀоккхахь сабабия ду, цундела насб дина цо оцу تروع бохучу. Ахь и иштта неӀ тоьхчи, тӀаккха иза кхералур бу, цу чохь верг, хьо ша волче воьдуш верг, и хьан ваша велахь, доттагӀа велахь, хьуна вевзаш цхьаъ велахь, я муьлхха цхьана гӀуллакхана хьо мичча вахана велахь, ахь чӀогӀа неӀ тоьхчи, цу чохь верг кхера ца валайта а, тӀаккха гӀиллакхах хьо ца вохайта а. Хьераваьлча санна неӀ еттар гӀиллакхах вохар ма ду иза, гӀиллакх ца хилар ду иза. Меллаша тоха иза неӀ тухуш хилчи. جاءت امرأة إلى الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه. Цхьа зуда еана хиллера боху имам Ахьмад ибн Хьанбал волче, Дела реза хуьлда цунна, لتسأله عن شيء من أمور الدين. Дин хӀуманах лаьцна цхьа хӀума хатта, динан гӀуллакхех лаьцна цхьа хӀума хатта еана хиллера иза. ودقت عليه الباب دقا فيه بعض العنف. НеӀ тухучу хенахь цхьа жимма чӀогӀа, цхьа жимма шога тоьхна хиллера цо и неӀ боху. فخرج وهو يقول. ТӀаккха имам Ахьмад дуьхьал ваьлла, араваьлла хиллера боху цунна, ша олуш волуш: هذا دق الشرط. ХӀара полици неӀ еттар ду-кх, хӀара полицейскийш тухуш йолу неӀ ю-кх, хӀара милцой неӀ еттар ду-кх хӀара аьлла, оцу зудчо иштта неӀ тоьхча. جمع شرطي أو شرطي. Шурат бохург оцу шуртӀи бохучунна жамӀ ду иза. Низамхой эр ду-кх вай, вай маттахь хӀинца нийса долчу маьӀне диллича. Цхьадолчу хьолахь низамхой ца хуьлу уьш, низам галдоккхурш хуьлу уьш, дуккха хьолахь ду, цхьадолчу хьолахь хилла ца Ӏаш. وقد كان الصحابة يقرعون باب الرسول صلى الله عليه وسلم بالأظافر. Асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, шаьш пайхамар волче даьхкича, пайхамар шайна цхьана хьаштана оьшуш хилла, иза аракхойкхуш хилча, цара неӀ тухучу хенахь пӀелгийн мӀарашца неӀ тухуш хиллера цара боху. ПӀелгийн мӀараш муха тухур яра? Иштта неӀар тӀе. Иштта неӀ тухуш хиллера цара боху. رواه البخاري في الأدب المفرد. И пӀелгийн мӀарашца цара неӀ тухуш хиллера аьлла асхьабаш пайхамар волче, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш даьхкича, иза имам Бухарис дийцина ду иза, Ал-Адабул Муфрад олуш долу жайни тӀехь. ХӀунда деш хиллера цара иза аьлча, шайх Ӏабдул-Фаттахь боху: أدبا منهم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш лелош долчу гӀиллакхаца, гӀиллакх бахьана долуш, цуьнца гӀиллакх лелош, цуьнца гӀиллакх латтош, неӀ тухучу хенахь ур-атталла пӀелг ца тухуш, куьг ца тухуш, пӀелгийн мӀарашца неӀ тухуш хиллера цара, мӀараш тухуш хиллера цара боху. وهذا الدق اللطيف الرفيق مطلوب فيمن كان جلوسه قريبا من بابه. Ткъа иштта и меллиш, кӀеда-мерза паргӀат неӀ тохар, иза маца догӀуш ду аьлчи, маца дан дезаш ду иза. Иштта кхин чӀогӀа неӀ ца тухуша, оцу неӀан уллехь хиъна Ӏаш хир ву аьлла хеташ верг вуй, и хьакхойкхучу хенахь цунна тухуш ю иза, неӀан гена воцуш. وأما من بعد عن الباب فيقرع عليه قرعا يسمعه في مكانه من غير عنف. НеӀан генахь велахь цхьаъ, масала, хьуна хаьа-кх и, цуьнан хӀусам муха ю а хаьа хьуна, и миччохь хуьлу а хаьа хьуна хьо вахча. ТӀаккха ишттачу хьолехь хилчи, и генахь велахь, цунна хезар долчу кепара тоха еза иза. Дукха меллаш тоьхча, хезар ма дац цунна иза. ТӀаккха хезар долчу кепара тоха еза, делахь а шога етта ца еза иза, чӀогӀа етта а ца еза иза неӀ. ЧӀогӀа гӀовгӀа еш, дӀа хьераваьлча санна а ца етташ, оцу чохь волчун хезар долчу кепара. Буй тохар меттина, я чӀогӀа тӀе тӀара деттар меттина пӀелг тоха мегаш бу. Я кхо пӀелг, я биъ пӀелг тоха мегаш бу, масала, цхьа пӀелг тоьхча чӀогӀа ца хазахь, биъ пӀелг тоьхча кхин а чӀогӀа хезар ма ду, буй беттар меттина, я мийра беттар, я чӀогӀа тӀе тӀара деттар меттина. Нагахь санна чохь волу стаг генахь велахь, цунна хезар долччул тоьхна, дукха чӀогӀа а ца етташ, тоам бан беза. وسبق ذكر الحديث الشريف: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه، ولا ينزع من شيء إلا شانه. Хьалха вай дуьххьарлера шолгӀа гӀиллакх дуьйцучу хенахь дийцира вай хьадиса, кӀеда-мерза хилар, иза паргӀат хилар, меллаш лелар, кӀеда-мерзалла бохуш долу хӀума, цхьанний хӀуманца хир дац, и хӀума цо хаздиний бен ма, и цхьанний хӀуманца долчуьра дӀа а доккхур дац, я дӀа а дер дац, и хӀума цо талхийна а, дохийна а, ирча даьккхина а бен. Цундела и неӀ тухуш хилчи а, цигахь лардан дезаш ду и рифкъ боху хӀума, кӀеда-мерза хилар боху хӀума, паргӀат хилар боху хӀума, меллаш хилар боху хӀума дуй иза. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام, пайхамар кхин а, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду хьадисехь: من يحرم الرفق يحرم الخير كله. КӀеда-мерза хилар бохуш долу хӀума шеца доцуш волу стаг, и шегара дӀадаьлла волу стаг, и шегара дӀадаьккхина волу стаг, массо а дика хӀума дӀадаьлла цуьнца долу. Массо а дика хӀума дӀадаьккхина цо шеца долу. И хӀума шеца ца хилла волу стаг, кӀеда-мерза хилар бохуш долу хӀума, и кӀеда-марзалла иза шеца ца хилла волчу стагера массо а дика хӀума дӀадаьлла цуьнгара, массо а дикаллех ваьлла иза, массо а диканах хаьдда иза. ХӀунда аьлча иза дуьххьарлерчу хьадисехь ма-аллара, цхьанний хӀуманца хир дац иза, и хӀума цо хаздина, дика дина, тодина бен. Цхьанний хӀуманца долчуьра дӀа а дер дац иза, дӀа а доккхур дац иза, и хӀума цо талхийна, дохийна, ирча даьккхина бен. ТӀаккха и шегахь данне доцуш волу стаг массо а диканах хаьдда иза тӀаккха. КӀеда-мерза хилар бохуш долу хӀума шегахь данне дацахь цуьнга, иза массо а диканах хаьдда иза. رواه مسلم, и хьадис хӀинца тӀаьххьарлерниг имам Муслим дийцина ду. وينبغي أن تجعل بين الدقتين زمنا غير قليل. ХӀара чӀогӀа оьшуш хӀума ду хӀинца дерг. НеӀ тохар мел хила деза аьлчи, айхьа цкъа неӀ тоьхна, юха шолгӀа хьайна и дуьххьара тоьхча хьа ца йиллинехь, юха шолгӀа и тохарна юкъахь мел хан йолайта еза аьлчи, кӀеззиг йолу хан йолайта ца еза цу шолгӀа неӀ тохарна юкъахь. ليفرغ المتوضئ من وضوئه في مهل. ПаргӀата шен ламаз оьцуш нагахь санна хьо неӀаре веана волуш, оцу хӀусамда, оцу цӀийнда, ламаз оьцуш хиллехь, паргӀат сих ца луш, шен ламаз эцна и валалур волчу кепара, оццул йолчу хенахь, собар дан деза, шолгӀа неӀ ца тухуш. Цуьнга паргӀат ламаз эцийтархьама, ламаз эца паргӀат валлалц, валийтархьама. ولينتهي المصلي من صلاته في مهل. Иштта ламаз деш, ламаз дан дӀахӀоьттина цхьаъ велахь, паргӀат сих ца луш, говраш ца хохкуш, шен ламаз дина и валалур волчу кепара, меллаша ламаз дайта цуьнга и юкъе хан йолайта еза, неӀ ца тухуш. وليفرغ الآكل من لقمته في مهل. Бага хӀума хьаэцна, хӀума кхоллуш волуш, хӀума Ӏовшуш волуш, хьан неӀ тохар нисделлехь, цхьаъ яа хӀума юуш волуш, тхо бага хӀума лаьцначу хенахь, оцу хьолехь ахь неӀ тохар нисделча, и багахь юуш, Ӏовшуш хӀума а йолуш вогӀур ма вац иза хьуна неӀ хьаелла дуьхьал. Цундела и шен паргӀат, и шен багахь йолу Ӏовшина а ваьлла, и чутиллина валлалц, жимма собар дан деза, юкъе хан йолайта еза. Иштта и йолу хан лар ян еза, шолгӀа неӀ тохарна юкъе. وقدر بعض العلماء الانتظار بين الدقتين بمقدار صلاة أربع ركعات. Цхьаболчу Ӏелимнаха, ахь цкъа неӀ тоьхна, цу хенахь хьа ца йиллинехь неӀ, шолгӀа неӀ тохарна тӀекхаччалц йолу хан цхьаболчу Ӏелимнаха диъ ракаӀат ламаз даллалц йолчу хенахь, диъ ракаӀат ламаз даллалц йолчу хенаца дуьстина бах цара иза. Оццул хила беза и барам аьлла бах, оцу шина неӀ тохарна юкъахь болу хенан барам. إذ قد يكون في بدء طرقك الباب قد بدأ بصلاتها. ХӀунда аьлча Хьо неӀ тоха дӀаволалучу хенахь, Аллаху акбар аьлла, цу юкъахь ламаз дӀадихкина хила а мега оцу хӀусамдас, оцу цӀийндас. Ламаз дӀадихкина, ламаз дан волавелла хила мега иза. Цундела и диъ ракаӀат ламаз ду-кх уггар дукха деш долу ламаз, диъ ракаӀат ламаз ду. Парз дерг делахь, я суннат дерг делахь, диъ ракаӀатал совдоккхий деш дац иза, Ӏадатан, яъни ду. Цундела и диъ ракаӀат дина валлалц йолчу хенахь собар дан деза, шолгӀа неӀ ца тухуш. И шен ламаз дина ваьлча юха хьавогӀур ву иза. Иштта оцу ламаз тӀехь нисвелахь. И хӀума, хӀинца ас сайна тӀеӀотталарца боху ас иза. Ламазехь волчу хенахь и хӀума хилар дуккха а хьолехь нислуш ду иза. Я цхьа чу веана цхьа кхин волуш, цхьа хьаша волуш, кхин волуш, хьо цуьнга цхьа хӀума ала везаш ву хьо, и олуш долу хӀума хьо дийца волавелла волуш, масала, и чу вогӀуш волчо неӀ тоьхчи, и чу вогӀучунна хаза оьшуш я цунна хаа оьшуш хьашт долуш хӀума дац иза. Масала, хьо чу веана волчу хьеша къаьсттина цуьнан цхьа личный проблема ю иза, масала. ТӀаккха и чу вогӀучуьнга, и чу вогӀуш верг, и чу веача, и къамел юкъара хада а хада, и дуьсур долу дела, и чу ваьлла валале, хьайн и къамел чекхдаьккхина вала лаьа хьуна, масала. Цхьа минот, ши минот йолу хьуна, хьайн дан дезаш долу насихьат делахь, я дагавалар делахь, хӀума делахь, и цуьнга дӀакхачо. Цундела иштта долчу хенахь жима хан юкъа йолийта еза оцу неӀарехь волчо, сих ца луш, юха-юха звонок ца етташ, я неӀ ца етташ долу. وإذا طرقت ثلاث مرات متباعدة ووقع في نفسك أنه لو كان غير مشغول عنك لخرج إليك فانصرف. Нагахь санна ахьа юкъе хан йолуьйтуш, кхозза неӀ тохахь, тӀаккха хьуна и хьа ца еллахь, неӀ чохь волчу хӀусамдас, тӀаккха нагахь санна хьуна хетахь, хьуна дагадагӀахь, иза хьуна дуьхьал вала а, хьуна неӀ хьаелла а, хьо чу ваийта а, хьан гӀуллакхе хьажа а йиш йолуш ву иза. Иза хьуна дуьхьал вала а, хьуна неӀ хьаелла а, цуьнга и хьа ца еллайтуш, хьуна дуьхьал ца ваийтуш, хьо чу ца ваийтуш долу бахьана дац цуьнан, и бахьана долуш ву иза, хьо чу ца ваийта а, я хьуна дуьхьал ца валийта а, цхьа хӀума ду цуьнан, йиш яц цуьнан аьлла, иштта хьуна хетахь, кхозза тоьхчи а хьуна и неӀ хьайиллина ца хилахь, дӀагӀо боху. Кхозза туьйхи ахь юкъе хан йолуьйтуш, делахь цхьа бахьана хир ду-кх цуьнан неӀ хьа ца еллайта суна. И чохь хьан ву, иза чохь вуй хаьа хьуна иза, масала. Цхьа бахьана хир ду цуьнан. ХӀуъа елахь цхьа бехказло хир ю цуьнан. Хьо чу ваийта йиш йоцуш, я хьуна дуьхьал аравала йиш йоцуш, я кхидолуш, кхозза неӀ тоьхначул тӀаьхьа дӀагӀо тӀаккха, юха-юха, юха-юха етташ ма Ӏе боху цуьнан неӀ. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду боху: إذا استأذن أحدكم ثلاثا. Цхьаммо нагахь санна шух кхозза пурба дехахь. Кхозза цхьаъ хьакхайкхахь цо, кхозза ша чу ваийта аьлла цо пурба дехахь, فلم يؤذن له, тӀаккха и чу вацунна пурба ца лахь, فلينصرف, дӀагӀойла иза тӀаккха. Кхозза цхьаммо нагахь санна пурба дехахь, неӀ тохахь, тӀаккха цунна неӀ хьа ца еллахь, я чу ван пурба цунна ца лахь, дӀагӀойла иза. رواه البخاري ومسلم. И хьадис имам Бухарис а, Муслима а дийцина ду. ХӀунда аьлча хила тарло, масала, чохь цхьаъ цомгуш хилла, охьавоьжна ву, масала, зуда елахь, я стаг велахь, я кхин делахь, я цхьа лийчина ара волуш ву, я лийча чу везаш ву, я цхьа хала хьал ду, масала, я стаг цомгуш ву хьоьга ала йиш йоцуш иза. ТӀаккха шен гӀуллакхе ца хьаьжча ца волуш ву иза, масала. Цундела и хӀуманаш лардан деза адамана, дагадогӀур доцучу кепара нахе дийца йиш йоцуш долу хӀуманаш хила йиш ю адамашкахь ду. Хьахо йиш йоцуш, дийца йиш йоцуш долу хӀуманаш хила йиш ю. Цундела нагахь санна кхозза юкъе хан йолуьйтуш, хӀинца вай ма-дийццара, неӀ тоьхчи, неӀ хьа ца еллахь, я чу вола аьлла пурба ца лахь, кхоалгӀа неӀ тоьхначул тӀаьхьа кхин юха неӀ ца етташ, дӀаваха веза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: ولا تقف عند استئذانك أمام فتحة الباب. ТӀаккха ахь неӀ тухучу хенахь, я ахь чу ван пурба доьхучу хенахь, нийсса неӀарна дуьхьал верзе дӀа ма хӀотта боху. Вай неӀ хьайоьллучу хенахь, и неӀарна, неӀ тухучу хенахь, нийсса неӀарна дуьхьал верзе дӀа ма хӀотта, чохь долу хӀума хьайна гур долчу кепара нийсса неӀарна дуьхьал верзе дӀа ма хӀотта. ولكن خذ يمنة أو يسرة. Делахь а цхьа я аьтту агӀор таӀа, я аьтту агӀор валий дӀахӀотта неӀарна, я аьрру агӀор валий дӀахӀотта оцу неӀарна. Чохь долу хӀума, хьайн неӀ хьайиллича, чохь долу хӀума шадерг хьа ца гайтархьама. Массанхьа цо неӀ хьайиллича, цунна хаа а ца хууш, цу чохь цхьа хьуна гича ца дезор долу хӀума, я цунна ган ца лууш долу хӀума хила мега оцу чохь цунна. Цундела гӀиллакхех ду иза, бусалба динан гӀиллакхех, лелаш дика долчу гӀиллакхех ду иза, неӀ тухуш хилча, нийсса неӀарна дуьхьал дӀа а ца хӀуттуш, аьтту белахь аьтту агӀор, я аьрру агӀор, иштта цхьана агӀор дӀа а сатаьӀна дӀахӀоттар. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى باب قوم لم يستقبلهم من تلقاء وجهه. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьана нехан неӀарга веачи, шен юьхь цу неӀарна дуьхьал дӀа а хӀоттийна, иштта цу неӀарна дуьхьал дӀа ца хӀоттара иза боху. Цхьана нехан неӀарга ша веачи, нийсса цу неӀарна тӀе а верзе дӀа ца хӀоттара иза боху. ولكن من ركنه الأيمن أو الأيسر. Делахь а я аьтту агӀор, оцу неӀара аьтту агӀор дӀахӀоттара иза, пенехьа, я аьрру агӀор дӀахӀоттара иза, нийсса дуьхьал тӀевирзина а ца хӀуттуш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дора ша цхьана нехан неӀаре воьдуш боху. رواه أبو داود, иза хьадис Абу Дауд дийцина ду, Дела реза хуьлда цунна.